Dokmoka along JCB pen longle kiphurbom apor ahut longle kangraidun pen ajok Ahadur Rahman aphan longle kebapthip ajok adim along amat apran damjuilo. Kedamtang Therepo niphai 8 arni Dokmoka Police Station keparlo Dokmoka Buragohain Anglong along JCB pen longle kiphur JCB a-driver Doboka Bhagiram arong amekar Abdul Ali asopo akibi Ahadur Rahman arta 20 ariso alangli JCB pen longle kiphurbom apor ahut menmen kangrai pen longle ke-orbu ajok adim along amat apran kedam nang. Adung arai kethekdunlong atum alangliphan kepajokdunji aphan bor-idunlo. Bonta longle kebap ahir kangtangrak pen ajok apran dam nangjuilo pusi kethekdunlong atum pen thanpon. Bangso alam Dokmoka Police Station atum birta longsi tongsekot pen adim along palidunlo. Sai do-an ta cheparidengponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.